Pasan kabake Kak Ami dari Cici. Kak Mi. Oh kami. Kalau ada orang lubuk singkuk di singkuk le taluk jo dek kami duduk bagan dia aja mas lelek tu. Sebab mas lelek ku nyodek takut je orang lubuk singkuk. Tuan dan ju janyo alai bamulo ladang kadigala jarang lapandan dalam rimbo dicupoma nama padinan situluida lama sukata nama sama bujaran tiangan linjuang tak kajuo sejak mulu baraja saya alun mananggung anang kola dicubo manangan nanti namu marusa nyoka badan bayi di lenga jonanas yang batin bakanda kandung juwa latuan dan juwa janyo alai di manoki. Di papanjang kalau iko pasan dari Mas Rene, jika orang lu buat tingkok nak dia baca ndak ada lah kami lah putus. Pasan dari Cici seketik nggak pakai Mas Rene. Jangan bohong-bohong Mas Lele. Beko tiba orang lu buat tingkok Cici kecean dia tak pakai Mas Lele. Bisuak pula dipikian Cina jale kini yari buat tingkok indah ada hubungan dengan. Lanjut. Oh alai mubana denai kagasan orang katiku neta ado bana orang katiku tak ado kakurai taji ado bana kakurai taji singganyo ka dalam pasan dalam daerah pari. Iya mana mas lele dangakan rela namu abana denai bapa sanuranganan lalu naleta ado bana ranganan lalu tak ado natape ati ado bana natape ati lelaki orang dipengakan dadan jua jajo. Hap. Di papanjang juga kalau iko tetap naik ke Siti rancak tadang ada Mas Lele. Lanjut. Oh alai keluar sekali nak bapantang indah aku mandi kota kamandi masuamu ko baladang kata nada tadi nampak uang sulido di sinan telang dilang. Ampaikan Mas Lele dengarkan bela baju asakali nak ku bapantang niat nak jadi kota kajadi main saja kok berang kurang nan banyak merantau jauh itu bau di sini niat dilangsungkan udah dan jauh janyo. Di papanjang kalau iko seketik pasan gak pakai Cici. Bantu itu kasih sayang Ami je Bang Yogi Ci. Ditinggalnya dek Bang Yogi tando matu. Pakailah jam dek Ami. Pasan Nalisa ka pakai ampuang. Puang. Lamun dek ganji lo kurang ampuang kini ampuang. Ala dibalikkan sarung anak kini batingan barang ampuang ka pakai nalain. Di papanjang. Oh alai
tapi nyai jarum sampai rantikan ke saku baju ke semua rangka mandi saun dojo kain nando di pagasu sang ikan narinan sedang satu mas lele dangakan bila sayang beta dorong ambek kanong berpikir lada ulu jalela bangkang sai kami sepatut ayam tak berindu menapi orang mangka makan dan luda tak bawa lalu dan juga oh alai nasilanya tu kadi makan lado jualan kadi gila garam dan jawa ipi amanawa baladang tapi kirim buat tilada pedena tangan mata jualan kadi di dinding dapat tangan di salo jari dapat aduh dari janyo Pasan kabake Kak Marisa. Kak Marisa, biasanya tukang urut itu ada upah urutnya tuh Kak Marisa. Kaluan lah upah urutnya nak bagurau Bang Eka sama Bangko. Pasan dari Isa mana? Ci, masuk chat Bang Yogi ke bake mama sabantako. Saketek puluh pasan dari Bang Yogi ke bake Cici. Sarangnya yo tinggal. Kalau upah urut untuk Abang Eka kok indak berupa materi do, tapi cinta dan kasih sayang. Pipa panjang. Oh alai banyak talang babagai talang indah jodoh bak talang pantuk jadi sembang limbu marau kalaman lapokan lela tukang dirau nya sadang maike atu cincin bantu ame jos asu banyak malang babagai malang indah sabur tuang ngambun tonan bapa di salipu babua musim talang porang tinggi adi cinta ka sampai rasut tak mungkin lapu di dalam ni esa jual latu walatu oh alai bamulu ladang kadi galung jarang lapangan dalam dicoba mana nampak di 10 dalam sukatan masa mau juara tiang linjuang tataga Ajua saja mulu baraja sayang alun managong nembak anakku dicubo manangan nanti nama marusa maka badan lai dilega jonan nas yang batin bakanda udah juhur Yalah, mama sana kami lah tadang apulo 3 sapilin kandak dari Mas Lele saketik berbaca cagadang berbumpuah dan kandak berikutnya tetap kandak dari Mas Lele lagunya Mas